Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Giri Munau ba Buletin Ukas Iban 4 Oktober 2021. Batang Berita. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima penemuai basa ari Komiti Pengatur Pengerami Ngintu Hari Pengada ke 85 Tuai Megai Menua, TYT, Nengeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Penemuai basa ti diuluka Menteri Utiliti Datuk Seri Stephen Rundi Utom nya ngembuan tuju deka ngelaluka penatai Kepala Menteri sereta nerang pekara bekaul enggau pengerami ke deka diatur kena 8 nyentuk 10 Oktober tu. Regarding our program in the in conjunction with our TYT's birthday, the 85th birthday of TYT is going to be held from the 8th, 9 and 10. And on the 8th will be Majlis Kesyukuran at the Masjid Jamek Kuching. And then before that, because of uh, situation in now, there will be no dinner and so on. So the Unifor will organize for the non-Muslim leaders to have another function in Waterfront Hotel and also Majlis Kesyukuran based on their faith and belief. Iya mega madah pengerami nya deka diatur enggau chara hibrid sereta ngemeranka atur operasyen standard, SOP, ketegal pandemik Covid-19 agi mengkang nyadi di negeri tu. It's actually the function is a hybrid function, meaning virtual and also physical. In view of the number of seats and so on, we allow between 100 to 300 people only because of SOP. And then the, the following day, we have high tea, would be also at the Dun, to be attended by special people from Kebajikan and so on. Not more than 100 or so. Penemuai basa nya bela disempulang Menteri Muda Utiliti Karan Menua Pesisir Datuk Liwan Lagang enggau Menteri Muda Undang-Undang enggau Adat Bumiputera Datuk John Sikie Tayai. Berita nangkan ke tu, Perintah Sarawak udah numbuhka macham bengkah bantu dikena nyaup orang dagang nyengkaum dagang mit enggau jelan pemesai di Sarawak sekumbang negeri tu bela betapi enggau pengelekai Covid-19. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Wan Tengah Ali Hasan madah bantu nya nyengkaum meri moratorium ba pengawa maya jali ari opis enggau agensi perintah nyentuk ke ujung taun tu baka ke udah disetuju Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Bejaku maya ke nemuai ngagai Yana Corp Sendirian Berhad, premis orang dagang nengah bantu SME Mintred, kemari iya madah naka bulan Ogos tu tadi 7.76 juta ringgit agih belanja udah dikemendarka ngagai 652 orang dagang raban nembiak ba selampur negeri Sarawak nengah program graduan ke arah keusahawanan, gerak enggau usahawan teknikal dan vokasional, USTEV. Kelimpah ari nya ba skim jali industri mit enggau jelan pemesai SPIKS, udah bisi 411 iku orang dagang Bumiputera Sarawak ngasaika pengelantang ari agih belanja 30.13 juta ringgit. Nambah ke nya 1463 peminta skim kredit mikro Sarawak SKMS ba orang dagang B40, orang dagang mit enggau mikro dikemendarka enggau semua penyampau jali 48 juta ringgit. Datuk Amar Wan Tengah ke mega Menteri Pemansang Nengeri enggau Pengereja Asal 2 madah ke Perintah Sarawak bela ngungkupka agih belanja 5.3 bilion ringgit nengah pakej Bantu Khas Sarawak Ku Sayang BKSS 1.0 nyentuk 7.0 dikena ngelempungka tating belanja rayat sekumbang atur mindah betagang PKP dipejalaika kenyau ari taun siti tadi. Berita diteruska enggau Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah ke mega Adun Batu Kawah, Datuk Seri Profesor Doktor Sim Hui Hian bisi datai ngabas program meri vaksin Covid-19 ba Klinik Tanah Putih kemari. Maya nya, iya dipadahka bisi 750 iku nembiak ke beumur 16 enggau 17 taun ari Sekula Sekondari SMK Pending, SMK Padungan enggau SMK Sri Setia datai ngulu program ungkup dos kedua nya. Datuk Seri Profesor Doktor Sim madah klinik nya deka nandu program ke sebaka ungkup nembiak ke bedau betuchuk tauka sida ke enda ulih ngenataika diri maya program nya diatur. Berebak enggau nya, iya meri jaku terima kasih ngagai raban terabai menua ke gawa lalu ngemujurka program. Agi nampung batang berita. Agensi Nagang Penyalah Bekena ke Dadah Menua AADK Negeri Sarawak besaup enggau One Stop Committee OSC Bintulu mujur ngatur program Community Empowerment Kita Kongsi Fakta Dadah Selamatkan Nyawa 2021 renggat Pelilih Bintulu kena hari 6 tu tadi. Programnya digulu Menteri ba Opis Kepala Menteri, Integriti dan Ombudsman ke mega Adun Jepak Datuk Talib Zulpilip. Mayanya ia madah penyalah bekena ke dadah ukai isu ke baru nyadi lalu mensia mayuh patut besaup ngemunas ke penyalahnya. Ba perkara bekaul, laman media AADK mandang ke 128,325 iku udah ditemu ngereja ke penyalah bekena ke dadah ke diripot ke nyadi ba selampur menua sepemanjai tahun 2020. Ari penyampaunya 65% atau ke 83,401 iku ianya raban nembiak berumur 19 ngagai 39 tahun, 32.9% atau ke 42,211 nyadi ba orang besar tuai ngau 2% atau ke 2,556 iku nembiak berumur 13 ngagai 18 tahun. Berita di Semop, Adun Semop Abdullah Saidul dan nemuai serta ngabas beberapa itik projek transformation menua pesisir RTP ba Pulau Bruit Saritu tadi. Ia ke mega Menteri Muda Perkara Korporat ngau UKAS bela nyuak kedua tabak projek ngau siti projek RTP Dun Semop ke udah tembu. Dua itik projek tu ianya projek memanah ke Jalai Besai Kampung Penibung ngau ungkus RM150,000 ngau projek memanah ke Jalai ba Kampung Betanak ke digaga ngau belanja RM300,000. Projek udah tembu ianya projek ngagak baru jematan ba Kampung Penipah ke berungkus RM266,478. Lawatan kerja kami pada hari ini melibatkan majlis ringkas penyerahan tapak untuk projek RTP baru bagi Kampung Penibung dan juga Kampung Betanak, melibatkan menaik taraf jalan di kedua-dua buah kampung itu dan juga satu projek penyerahan tapak projek siap di Kampung Penipah. Dan di keseluruhan kos tiga projek ini ialah sebanyak RM716,478. Kelimpah harinya, Maya Dirandau ngau UKAS, Abdullah madah ke diri berasai temegah hati ngau ulah tuai genturung pendiau ti betati ke penangguh projek entali ai ke nak digagak ngau mana. Saya dimaklumkan bahawa apa ni, projek ini sepatutnya siap satu tahun yang lepas, tetapi memandangkan beberapa keluhan dan apa ni, concern oleh orang kampung bahawa projek ini tidak dilakukan dengan baik, maka kami hari ini melawat sekali lagi ke tapak projek saliran DID di Kampung Bruit untuk melihat sendiri apakah yang menjadi masalah kepada projek yang mereka anggap sebagai tidak memuaskan. Dan bersama saya juga hari ini daripada pegawai DID, kontraktor, wakil daripada JKR juga turut hadir, pemancar juga turut hadir. Adalah menjadi harapan saya supaya kepekaan pemimpin kampung terhadap projek yang dilaksanakan ni amat dihargai. So input daripada mereka untuk memastikan projek dilaksanakan dengan baik itu adalah satu yang baik supaya usaha kerajaan untuk mensejahterakan kawasan desa dengan projek-projek kecil sederhana ini dapat dilaksanakan dengan bukan sahaja mengikut spek tetapi mengikut kehendak dan keperluan masyarakat kampung itu sendiri. Berita di Miri, pengawal orang Indo ngambil bagi bak kus jurulatih main buah nang dikelalu ke. Pihak Ko Menteri Muda Raban Nembiak ngau Lumba Datuk Snowdan Lawan. Koya pengawal orang Indo belak ngambil bagi bak pengawal ke suai hagi di kerja ke sidak ke lelaki nyak tahu benda nambah ke penyampau orang Indo belak ngambil bagi bak mainnya. Ya madah kus ke digagaknya berguna benda di kena negeri itu ngada ke mayu agi jurulatih ke berpengelandia serta bisik mayuah pemain buah ke betikas tinggi. Bercakup ba pengawal nutup kus jurulatih main buah FAM 2021 di Miri kena hari 6 tu tadi, ia madah dikena nempak pemain betikas dunia, jurulatih betikas antarabangsa mega mesti bisik. Ngaunya ia ngarap ke kus bakanya ulia digagak nitih ke zon utara, tengah ngau selatan Sarawak, ngambil ke mayung hagi orang bukai belak ngambil bagi. Kus nya diatur berengkah 27 September nyentuk 2 Oktober tu tadi ba Stadium Miri ti betuai ke Tuai Instruktor FMM Wan Jamak Wan Hassan. Berita di Sarikai. Pengawa gerempung ukai dikuasa perintah NGO nyaup perintah betapi enggau pengelekai COVID-19 semampai dibasa sereta dikenang. Adun Repok Datuk Seri Huang Tiong Sii madah, Kelimpah ari nya, sekumbang ke dikeandal megai pengawa nyadi pengari rayat, iya endang ngemeratka pemujur pelajar nembiak ba sitak Dun nya. Ketegal nya, iya minta apai indai semampai nitihka SOP ke udah ditetapka sekula sereta nentuka pengelikun anak sida maya pandemik COVID-19 tu. Iya bejaku munyi nya maya pengawa nyuaka Geran Projek Mit Menua Pesisir, MRP, RM45,000 ngagai 10 NGO di Sarikai sehari tu tadi. Geran nya disuaka ngagai penerima baka ke diayanka tu. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Gary Munau enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.